Сираттағы тәбрикләү юлдары Мәләвез қалаһында яшәүсе Илдус Янгыл улы Котлыгужинга юллана. Хөрмәтле Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре. Һеҙҙең ярҙам менән ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, олатайыбыҙҙы матур юбилейы 55 йәше менән ҡотлап китергә теләйбеҙ, дип яҙа Илдус Янгыл улының яҡындары. Ғәзиз кешебеҙ Күгәрсен районы Ялсы ауылында ишле ғаиләлә донъяға ауаз һала. 1975 йылда ата-әсәләре Мәләвез ҡалаһына күсә. Атайыбыҙ ағаһына ҡарап 1977 йылда көрәш менән шөғөлләнә башлай. Мәктәпте тик яҡшы билдәләренә генә тамамлап, тырыш егет Башҡорт дәүләт университетының тарих факультетына уҡырға инә. Күңелле студент йылдарында әсәйебеҙҙе, буласаҡ тормош юлдашын Альфира Шәкир ҡыҙын осратып, сәстәрен сәскә бәйләп ғаилә ҡорып ебәрәләр. Артур һәм Тимур исемле улдарға ғүмер бүләк итә улар. 40 йылға яҡын гөрләтеп донъя көтәләр. Хәҙер 4 йән-йәнсәргә бәхетле өләсәй һәм олатай ҙа улар. 1985 йылдан алып спорт тренеры булып эшләй. Йыл һайын 1 класстан алып 18 йәшкә тиклем 200 бала атайыбыҙ ҡул аҫтында көрәш менән шөғөлләнә. Кисен спорт залына көрәшсе ветерандар да килә. Илдус Янгыл улы тәрбиәләгән уҡыусылар төрлө республика, ил кимәлендә уҙғарылған ярыштарда көс һынашып призлы урындар яулай. Күбеһе дзюдо, самбо буйынса спорт мастерҙары һәм кандидаттары исемендә алып өлгөргән. Атайыбыҙҙы тәрбиәләнеүселәре генә түгел, балаларҙың ата-әсәләре, хеҙмәттәштәре лә яратып, хөрмәт итеп тора. Тренер уҡыусылары өсөн тәрбиәсе лә, уҡытыусы ла, остаз да булырға тейеш, дип иҫәпләй Илдус Янгыл улы. Ҡәҙерле кешебеҙҙең тырышлығы эҙһеҙ үтмәне. Башҡортостан Республикаһының мәғариф алдынғыһы, республиканың иң яҡшы тренеры. Башҡортостандың физик культура һәм спорт буйынса иң яҡшы хеҙмәткәре исемендә ала ул. Атайыбыҙ дзюдо буйынса спорт мастеры. Беҙҙе лә үҙ һөнәрендә тәрбиәләне. Ояһында ни күрһә, осҡанда ла шул була, тиҙәр. Бөгөн беҙ улдары Артур менән Тимурда тормошта үҙ юлыбыҙҙы табып ғүмер итәбеҙ. Ҡәҙерле кешебеҙ беҙҙең матур ғүмер байрамын 55 йәшең менән ысын күңелдән тәбрик итәбеҙ. Һиңә барыһы өсөн дә рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе еткерәбеҙ. Бөгөн дә һин тирә-яҡтағыларыңа шатлыҡ өләшәһең. Олоһона ла, кесеһенә лә кешелекле һәм изгелекле, абруйлы кәңәшсеһең. Киләсәктә лә ошо хазинаң һайыҡмаһын, ауырлыҡтар килмәһен. Күңел тыныслығында, һаулыҡта, һәр тыуған көнөңә ҡыуанып, балаларыңдың ҡыуаныстарын ғына күреп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер итеүеңде теләйбеҙ. Һин бит беҙгә иң яҡын кеше, беҙҙең өсөн оло ғорурлыҡ. Барыбыҙға һүнмәҫ өлгөһин. Ғүмер буйы балаларың өсөн йәлләмәйһең йөрәк йылыңды. Ярҙам ҡулы һуҙҙың һәр ваҡытта, уйламаның үҙең хаҡында. Йәшә әле, атай, оҙаҡ йәшә. Һин бит беҙгә оло терәкһең. Һин бит беҙгә бик кәрәкһең. Сәләмәтлек һиңә оло бәхет. Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен, тиҙәр иң изге теләктәр менән тормош иптәшегеҙ Альфира Шакир ҡыҙы, улдарығыҙ Артур, Тимур, киленегеҙ һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ. Латайка, любимый, тебя поздравляем. Здоровья и сил тебе очень желаем. Чтоб много еще ты по жизни успел, во многом еще чтобы рос, преуспел. Скажем, поздравив тебя с днем рождения, спасибо за опыт, за помощь, терпение. Спасибо за то, что ты рядом всегда, желаем мы счастья, добра и тепла. Пусть будет удача, глаза чтоб искрились, чтоб планы всей жизни поскорее воплотились. Всегда на твоем интересном пути пусть будет все так, как того хочешь ты. С днем рождения! Хөрмәтле юбиляр Илдус Янгыл улы. 55 йәшлек тыуған көнөгөҙ мүбәрәк булһын. Беҙҙең ижади төркөм исеменән дә ҡотлау һүҙҙәрен ҡабул итегеҙ. Яҡындарығыҙҙың күңел йылыһын тойоп, бәхетле йәшәгеҙ. Балаларығыҙ һайлаған йыр һеҙҙең нурлы йортоғоҙға ағыла. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йомшақ һүҙле, ҡатылы булып, тәрбиәләй беҙҙе
һине яратам тиеп, әйтергә онытмаган. Атайым тиеп, косаклап алуга ниятем, косаклап һөюгә ниятем. Кеше гомере Ходай кулында, атайлылар бәхетле яндәр. Тормыш акылы, дөнья асылы, яралган атай йөрәгендә, яралган атай йөрәгендә. Атай һине яратам тиеп, әйтергә онытмаган. Атайым тиеп, косаклап алуга ниятем, косаклап һөюгә ниятем. Ул кызлар тәүһен аталы булып, ата бәхетенә ирешеп, дөньяла барлык гаиләләргә Ходай бәрәкәт бирһен хаят, Ходай бәрәкәт бирһен хаят. Атай һине яратам тиеп, әйтергә өлгерегез. Атайым тиеп, косаклап алуга ниятем, косаклап һөюгә